Go pura kaijak mama. Pura kaijak. Chwng pun mote khe booking mano. Pura kaijak. Ma, oro kaisa kaisa. Oro, o simlang po simlang. Simlang, simlang. O simlang ni burung saya. Simlang hai aro kep khaini kwrwi dukan. Yang khe pura all pura mati thangjak pura. Pura kaijak. Pura kai thangjak. Hai current hwnkhe o jaga tikhlai nai. Current o jaga ni. Aswk ta. Hake sin dogan jaga bwswk, bwswk hachalo kwlai sagri. Sin dogan hachal to kom. O, ayango. Mane kisa basing no kwlai? Kisa basing bo kwlai ya, kisa kwcharo. Ayang tep tongo na? Ha? Mane ayang to tai tongkho. Sinjala so tongo nalai borok. Tongo, tongma to tam screen na sa. Madam sai bata. Hingke ta haira. Mane je daily phainai, je contact khainai, je subscribe bank tongnai, je daran dukano phainai khe 50% offer khe manai. Manai, ayang or phadi. Kisa, direct kisa basing gana o. Just kisa basing o. Tabuk yang Kereng kami thangmani. O, kami, Kereng kami? Kereng kami thangmani yang. Acha, mane acha. Drone thangmani bis gana. Ya jaga o manai 50% offer khe daran dukano. Hingke, do, do, hambai. Hingke yang mama masa jaga sekni kirijakmani sisa mar khai tongbo. Koita wa kaikha kotor bada hingbo. Nari. Bo khe sabono or kaisa, or kaisa hingke o malik kaisa hwnna bui kok ma haya. Singke ko tabuk or kaisa kaijak. Hingke mama bwrwi sini khumo. Omo kaisa. Omo kaisa. O charta o se kaisa. Charta o kaisa. Hingke jaga kotor na khana mo do kendo tam khe yang short jaga. Short jaga ni bagwi. Aswkno jaga khub kom, kendo tam khe ba jara participate khainai nangkhe, o yang tola aswk mano hogwi rijak. Hogwi pura nang bagwi pura perfect rijak. Sudo aro dogan malik chair bai table na aswkno sim jaga, ayang o jaga tongo, hai ba? Handa. Hingke mama jaga nwng bahai jaga sagari. Oh, best. Thik tongle mama? Thik, ekdom best. Hingke chwng tabuk jaga rok na bai kha. Hingke chwng tabuk jaga rok na bai kha. Chwng tabuk thanglai sinai. Mama, yang khe mama. Chwng tabuk jaga rok setting khai bai kha. Setting khai bai. Wa chana Diwali phuru malai sinai. Diwali phuru, dra. Diwali phuru malai phuru aphuru direct vlog khlai sinai. 20 tarik, 20 tarik, 20 tarik, 21 tarik jora. 7 tarik simi malai sinai. 7, 8 tarik simi simi malai sinai, Diwali phuru waisano. Na malai sinai phaidi. To ko tam thang lama mo? Yang Kereng para thang lama. Kereng para thang lama simi malai sinai, kisa basing hai dogan ro malai sinai. Joto nor nangmani, sin dogan manai. Discount rijak. Discount tongnai. Discount tongnai. Am discount mama sai khna sinai, discount sai. Ni mama. Bwswk salai discount. Tabuk buino 100 taka aro 90 taka manai. Buino 200 taka aro 190 taka manai. 190 taka. Mangso bo kwbang manai. Bo samo, bo samo 10 taka se bo 20 taka phang kom khai mano. Kok kwrwi mal ni hisab ya bo. Tobang saka aswk se. Hambai, hambai. Khe nai tongni choi kwrwi sini bolok jotono hambai, Diwali phuru malai sinai, hambai. Hai, ma, ta mi, mi sa. Ha? Ai, ai, thang sakla? Mi, mi ka. He, ka holo flashlight. Ano bor kwrwi. O dukan phani lai phima se. Dukan, ka. Acha, ka to mani thayo. Khe sari mane ta dori kemlo do. Ya, ya. Mana? Ha? Gara hajak ta. Khe sengtini. Asin no kha. Ani mama bai se malai kha. 2018. Kada? 2018 se chwng malai mani mama somai. Hingke, mane balokha malaiya, hingke chwng malaikha. Sakse thangphano, mangse thangphano phola tongo ma hai. Chwng tini bwkhano halung chwng malaikha. Yang mai mung tongo, mama tongo. Kaham kwrwng, belai bwkha khusi. Yang thao kisa boyos thangkha. Hingke amono chwng nijini borok se bui wngwi thango, bui se nijini wngwi thango biswas bai. Ang bagwi ang tini yang Chomodok Tolik mela o Belbari bolok kwlai o hwnkhe abo dugan rwna jaga naidi, naina phaidi, mama song malaikha. Tai baidok na malaikha, baidok ni kisa sadi bini chehra bai wngkha. Hwnkhe yang mai bo tongo. Tini mama bo yang sade. Tini mama bo sino phaiya, belai kheno hambai mama no. Bwkha bai no aswk din pore haino bagwi. Mami no chari kisa. Ei mami. Khabo, khabo. Ma kanai nwng bo. Bo bai tini se malai se, 2018 se malaiya. Ui kola, ayeno kare sikana na. Tam tam ni salaiya. Ha? Ha, tam tam salaiya. Tabuk tabuk khat thanai tongo. Da. Aya. Sini kona. Kale mani. Tokla ma sara mani. Tokla ma sara mani. 3 bosor. 2022 o thamla o jaga ni. Oro tong thokla na. Nana ni gate ni paya ko thang le. Hingke guys, no joto khana di. O thago wngkha belai borok kaham. Bo bini samung khe bo bamon buni seba khai tongo. Bamon khaio. Hingke nije bamon khaiphuru ni guru rang khe wng kwrwi da. Ang bo malaimani video bo tong ha jaga o. Do, aphuru iko thango, aswk nungmo. Bo thango. Nwng aphuru kwrwi. Chwng bo bai thango ta, hingke nono thik mote phaio da, sabo phaya hinwi sao ta. Nono Durga puja ni khainani khe phwrwngjago sao. Abo kubui da. Abo khe phwrwngjago sa ta. Tamo tongo, bamo to tongkho. Thwikha. Guru thwikha? Bihikha? Tongkho. Oh. Tabuk ano kwthang tongkho to ani video o, ang thwiya kono tongo. Omo sing kahini onek kwbangma tong do, hingke je sini guys nono jotono sao. Chwng thagwi malaimani 2018 ni malaimani ta 25 jora chwng kwthang tongkho. Ang thagwagini chehara kwrwikha. Bo belai borok kaham. Ang bo yang bo, ang bo se khaisi family, ang thagwi ma tongya, ang thagono belai hamjago, thago bo mane phiri no. Omo bo chwng ma salaio. Nijini busuk asol se bui wngwi thango, bui se nijini busuk wngwi thango. Mane nijini borok bui wngwi thango, buino nijini wngwi thango. Mani bisas bai chwng thagwi malai. Ani para khe belai Jompu Kendra Sara. Bo khe tongkha yang Belbari bolok, mane Khumtia Bazarni yang Pugla no kwlai bele Gongi Tisa ni Sukrang Para. Omo hai hingke thago tabuk saichung tongna jago yang mama masa tongo bini bwsla kusu, khe mami tongo, bahamjwk kusu. Bo khoroktham tonglai jak jago. Konene khai kharmi sejak khai ta khai tong khaini ba swngchar aswk khai joto ma thwinai nana bo yakhai kwlak kha nana thwimani koi bosor ka khamo. 3 bosor. 3 bosor kakha na? Omono nana thwimani 3 bosor kakha, nana ni bekereng poni khibi se ang kwlangwi thangma o jaga o. Nana ano agi kwthang tongdo sai kwlangma tongo. Ang thwi phano norok mane nok ari khai tonglai cha kalga di hinwi sao. Bo ano sao agi kwthang tongphuru. Ang muchungmani bahai, thwi thangkhe bahai khe tong abo ang no sabai muchungo dadu hwnwi ano sao. Nanani kok. Ta hingke nanani bekereng khima jaga rok tok Monthor school joto saimano abo je toling twi pulai mani bekereng khibwi. Hingke tabuk bwskango Deoli mela tongo. Hingke aboni dukan no hinwi jaga naphaimani nana no muitu mankha. Tei thagwi malai nai, malai nai hinwi ang phaimani hingke tabuk thagwi malai khe kaham kwrwngno. Hingke bini sori agini rok kwrwi kha, hingke bini sori rok kisa sai khwnari bahai. Sori motamoti to kaham no, boyos wngkha ba ram kha ta. Oh. Boyos wngkha kisa ram kha, hingke mairok chai maya de thago. Chai ma phano bisi chai maya ta. Kwtwi jinis aswk ta chari no chara no ko. Ka to kisu kisu mano bo. Tabuk kotor ni abo boyos thugwi jak khe ba tei kisu rak thugwi jak. Ang. 80 90 rok kheno borok thwi thango. Chwng kasuma tonglo thago norok hai. To ang thago bai chwng sengkra ko belai busilai chwng next generation bagwi onek sijak nukjak borok bo. Bukhe bora phano baksa saimya siya tongo. Bo hati lekha bo kaham amai borok manani khub tubu se. Ko tamo knowledge gwnang borok. Bo hati lekha bo kaham. Tabuk sikla rok se, matric pass rok se, bosok siya nama hwno. Ponjikar tongni, ponjikar to tongkho. Pina ponjikar tongo, hingke tai. Tang ko, kwa tongo mo, mane, Phulman Choitro tongo. Abo kaisa tong bino. Hingke abo nani khe phung bai khe jema nai kumo. Bini oro bebak tongo, bo wngkha agini borok, omai borok mane khub chwng tugo tabuk tuknani. Baksa baksa borok hwnkhe bura rok baksa saimya tong le. Tongo. Siya tongo, baksa agini history siya tongo. Em baksa agini history su, abo khe nai. Thagwi malai ang belai khasa kha. 3-4 bosorni pore malai kha. Ang thagono belai hamjago, ang bono khusi bai bo cha phano, cha phano thwng, ang bono rang je yak sak ang thagono ri kwlangnai. Hingke ang thagono hamjagwi rang bwskango nugwi no. Ani ro to ase. La. Thagono bo kebo kwrwi khe, ani bo kebo kwrwi, ani bo nana thago kwrwi, bo simi se ang bo songdari jano, kebo kwrwi. Hingke ang hamjagwi nai, ang thagono rang 50 taka nai, borok musu tini tongnai khwna kwthang kwrwi, ang thago bo bura rakha. Thwinani okra chakra nangya, na thago na. Abo ya thago na tabo, hamjagwi nai, 50 taka rwkha thago. Nang bai, Kung ko chamung ya phano. Je nwng chamung so paisa siri ta. Biscuit. Birai no mangso phano, mangso pai miya bai. Thana bo pai ning sita. Hingke aswkno hambai. Chwng kwthang tongsi joto malai tongo, jotono hambai. Bye. Jotono.